Muy buenas, amantes de la poesía, y bienvenidos de nuevo a mi canal. Hoy nos sumergimos en el universo mágico y profundo de Federico García Lorca, uno de los poetas más luminosos y desgarradores de la literatura en español. En esta ocasión, exploraremos 10 joyas extraídas de su primer libro, Poemas, publicado en 1921. En este encuentro, exploraremos versos que van desde la melancolía crepuscular de Se ha puesto el sol hasta la delicadeza íntima de Balada interior. ¿Listos para dejarnos llevar por la magia de Corazón nuevo, la inocencia de Pajarita de papel, o el misterio de Hay almas que tienen? Cada poema es una ventana al alma de Lorca, un alma que canta, sufre y sueña. Acompañadme estos 15 minutos, donde la palabra se convierte en música y el silencio en eco. Libro de Poemas parte 5. Federico García Lorca. Corazón nuevo. Junio de 1918. Granada. Mi corazón, como una sierpe, se ha desprendido de su piel, y aquí la miro entre mis dedos, llena de heridas y de miel. Los pensamientos que anidaron en tus arrugas, ¿dónde están? ¿Dónde las rosas que aromaron a Jesucristo y a Satán? Pobre envoltura que ha oprimido a mi fantástico lucero. Gris pergamino dolorido, de lo que quise y ya no quiero. Yo veo en ti fetos de ciencias, momias de versos y esqueletos, de mis antiguas inocencias y mis románticos secretos. Te colgaré sobre los muros de mi museo sentimental, junto a los gélidos y oscuros lirios durmientes de mi mal. O te pondré sobre los pinos, libro doliente de mi amor, para que sepas de los trinos que da a la aurora el ruiseñor. Se ha puesto el sol. Agosto de 1920. Se ha puesto el sol. Los árboles meditan como estatuas. Ya está el trigo segado. ¡Qué tristeza! De las norias paradas. Un perro campesino quiere comerse a Venus, y le ladra. Brilla sobre su campo de prebeso, como una gran manzana. Los mosquitos pegasos del rocío vuelan, el aire en calma. La Penélope inmensa de la luz teje una noche clara. Hijas mías, dormid, que viene el lobo. Las ovejitas balan. ¿Ha llegado el otoño, compañeras?, dice una flor ajada. Ya vendrán los pastores con sus nidos por la sierra lejana. Ya jugarán las niñas en la puerta de la vieja posada. Y habrá coplas de amor que ya se saben de memoria las casas. Pajarita de papel. Julio de 1920. Oh pajarita de papel, águila de los niños, con las plumas de letras, sin palomo y sin nido. Las manos aún mojadas de misterio te crean en un frío anochecer de otoño, cuando mueren los pájaros y el ruido de la lluvia nos hace amar la lámpara, el corazón y el libro. Naces para vivir unos minutos en el frágil castillo de naipes que se eleva tembloroso, como el tallo de un lirio. Y meditas allí ciega y sin alas, que pudiste haber sido el atleta grotesco que sonríe ahorcado por un hilo, el barco silencioso sin remeros ni velamen, el lírico buque fantasma del miedoso insecto, o el triste borriquito que escarnecen, haciéndolo Pegaso, los soplos de los niños. Pero en medio de tu meditación van gotas de humorismo, hecha con la corteza de la ciencia. Te ríes del destino y gritas: blanca flor no muere nunca, ni se muere Luisito. La mañana es eterna, la fuente del rocío. Y aunque no crees en nada, dices esto: no se enteren los niños de que hay sombra detrás de las estrellas y sombra en tu castillo. En medio de la mesa, al derrumbarse tu azul mansión,
Has visto que el Milano te mira ansiosamente. Es un recién nacido. Una pompa de espuma sobre el agua. Del sufrimiento vivo. Y tú vas a sus labios luminosos. Mientras ríen los niños. Y callan los papás, no se despierten. Los dolores vecinos. Así pájaro clown desapareces. Para nacer en otro sitio. Así pájaro esfinge das tu alma. De ave fénix al limbo. Madrigal. Octubre de 1920. Madrid. Mi beso era una granada. Profunda y abierta. Tu boca era rosa. De papel. El fondo un campo de nieve. Mis manos eran hierros para los yunques. Tu cuerpo era el ocaso de una campanada. El fondo un campo de nieve. En la agujereada calavera azul hicieron estalactitas mis te quiero. El fondo un campo de nieve. Llenaronse de moho mis sueños infantiles. Y taladró la luna mi dolor salomónico. El fondo un campo de nieve. Ahora maestro grave a la alta escuela. A mi amor y a mis sueños, caballitos sin ojos. Y el fondo es un campo de nieve. Una campana. Octubre de 1920. Una campana serena crucificada en su ritmo define a la mañana con peluca de niebla y arroyos de lágrimas. Mi viejo chopo turbio de ruiseñores esperaba poner entre las hierbas sus ramas, mucho antes que el otoño lo dorara. Pero los puntales de mis miradas lo sostenían. Viejo chopo, aguarda. ¿No sientes la madera de mi amor desgarrada? Tiéndete en la pradera cuando cruja mi alma que un vendaval de besos y palabras ha dejado rendida, lacerada. Consulta. Agosto de 1920. Pasionaria azul. Yunque de mariposas. ¿Vives bien en el limo de las horas? Oh poeta infantil, quiebra tu reloj. Clara estrella azul. Ombligo de la aurora. ¿Vives bien en la espuma de la sombra? Oh poeta infantil, quiebra tu reloj. Corazón azulado. Lámpara de mi alcoba. ¿Lates bien sin mi sangre filarmónica? Oh poeta infantil, quiebra tu reloj. Os comprendo y me dejo. Arrumbado en la cómoda. Al insecto del tiempo. Sus metálicas gotas no se oirán en la calma de mi alcoba. Me dormiré tranquilo, como dormís vosotras, pasionarias y estrellas, que al fin la mariposa volará en la corriente de las horas, mientras nace en mi tronco la rosa. Tarde. Noviembre de 1919. Tarde lluviosa en gris cansado. Y sigue el caminar. Los árboles marchitos. Mi cuarto, solitario. Y los retratos viejos. Y el libro sin cortar. Chorrea la tristeza por los muebles. Y por mi alma. Quizá no tenga para mi naturaleza el pecho de cristal. Y me duele la carne del corazón. Y la carne del alma. Y al hablar, se quedan mis palabras en el aire, como corchos sobre agua. Solo por tus ojos sufro yo este mal. Tristezas de antaño. Y las que vendrán. Tarde lluviosa en gris cansado. Y sigue el caminar. Hay almas que tienen. 8 de febrero de 1920. Hay almas que tienen azules luceros, mañanas marchitas, entre hojas del tiempo, y castos rincones, que guardan un viejo rumor de nostalgias y sueños. Otras almas tienen dolientes espectros de pasiones, frutas con gusanos, ecos de una voz quemada, que viene de lejos, como una corriente de sombras,
recuerdos vacíos de llanto. Y migajas de besos. Mi alma está madura. Hace mucho tiempo. Y se desmorona. Turbia de misterio. Piedras juveniles. Roídas de ensueño. Caen sobre las aguas. De mis pensamientos. Cada piedra dice: Dios está muy lejos. Prólogo. 24 de julio de 1920. Vega de Zujaira. Mi corazón está aquí. Dios mío. Hunde tu cetro en él, Señor. Es un membrillo. Demasiado otoñal. Y está podrido. Arranca los esqueletos. De los gavilanes líricos. Que tanto lo hirieron. Y si acaso tienes pico, mondale su corteza. De hastío. Mas si no quieres hacerlo, me da to mismo. Guárdate tu cielo azul, que es tan aburrido. El rigodón de los astros. Y lo infinito, que yo pediré prestado. El corazón de un amigo. Un corazón con arroyos. Y pinos. Y un ruiseñor de hierro. Que resista. El martillo. De los siglos. Además, Satanás me quiere mucho. Fue compañero mío. En un examen de lujuria, y el pícaro buscará a Margarita. Me lo tiene ofrecido. Margarita morena. Sobre un fondo de viejos olivos. Con 2 trenzas de noche. De estío. Para que yo desgarre sus muslos limpios. Y entonces, oh Señor, seré tan rico, o más que tú, porque el vacío no puede compararse al vino con que Satán obsequia a sus buenos amigos. Licor hecho con llanto. ¿Qué más da? Es lo mismo que tu licor compuesto de trinos. Dime, Señor, Dios mío, ¿nos hundes en la sombra del abismo? ¿Somos pájaros ciegos, sin nidos? La luz se va apagando. ¿Y el aceite divino? Las olas agonizan. ¿Has querido jugar como si fuéramos soldaditos? Dime, Señor, Dios mío, ¿no llega el dolor nuestro a tus oídos? ¿No han hecho las blasfemias babeles sin ladrillos para herirte, o te gustan los gritos? ¿Estás sordo? ¿Estás ciego? ¿O eres bizco de espíritu y ves el alma humana con tonos invertidos? Oh Señor soñoliento, mira mi corazón, frío como un membrillo, demasiado otoñal, que está podrido. Si tu luz va a llegar, abre los ojos vivos. Pero si continúas dormido, ven, Satanás errante, sangriento peregrino, ponme la Margarita, morena en los olivos, con las trenzas de noche, de estío, que yo sabré encenderle sus ojos pensativos, con mis besos manchados, delirios. Y oiré una tarde ciega mí. Enrique, Enrique, lírico, mientras todos mis sueños se llenan de rocío. Aquí, Señor, te dejo mi corazón antiguo. Voy a pedir prestado otro nuevo a un amigo. Corazón con arroyos y pinos. Corazón sin culebras ni lirios. Robusto, con la gracia de un joven campesino que atraviesa de un salto el río. Balada interior. 16 de julio de 1920. Vega de Zujaira. A Gabriel. El corazón que tenía en la escuela, donde estuvo pintada la cartilla primera. Está en ti, noche negra. Frío, frío, como el agua del río. El primer beso, que supo a beso y fue, para mis labios niños, como la lluvia fresca. Está en ti, noche negra. Frío, frío, como el agua del río. Mi primer verso, la niña de las trenzas,
que miraba de frente. Está en ti. Noche negra. Frío, frío, como el agua del río. Pero mi corazón, roído de culebras, el que estuvo colgado del árbol de la ciencia, está en ti. Noche negra. Caliente, caliente, como el agua de la fuente. Mi amor errante, castillo sin firmeza, de sombras enmohecidas, está en ti. Noche negra. Caliente, caliente, como el agua de la fuente. Oh gran dolor, admites en tu cueva nada más que la sombra. Es cierto. Noche negra. Caliente, caliente, como el agua de la fuente. Oh corazón perdido, requiem aeternam. Y así llegamos al final de este viaje poético junto a Federico García Lorca. Espero que hayan disfrutado de la intensidad y la belleza de poemas como Corazón Nuevo, Se ha puesto el sol y Balada Interior. ¿Cuál de estos poemas resonó más en vosotros? ¿Qué imágenes, metáforas o versos os lleváis hoy en el corazón? Dejadme vuestras impresiones en los comentarios. No olvidéis suscribiros al canal si aún no lo estáis, activad la campanita para no perderos ningún nuevo viaje poético, y compartid este vídeo con quien creáis que necesita un poco de belleza en su día. Vuestra interacción es el viento que mueve las velas de este barco. Hasta la próxima entrega, donde seguiremos deshojando la rosa de los versos. El poeta pregunta y el amor calla, pero vosotros, no calléis nunca. Suscríbete, comenta y vive la poesía. Nos vemos bajo las estrellas.